Jɛn Nuɛrɛ diaal mal ma di̱i̱t lɔŋ, mal ma gɔaa gɔaa cia thi̱n ɔ. Jɛ lɛr kä malɛ, ɛŋ bɛ moru ni den dɔn du. Banɛ thil ni cɔal, banɛ thil music, jɛn wa tɔt ma duɔl ci ŋuan ti, ci ŋuan ti lɛr. Jɛn. So, dundan kɛ jɛn duɔmɛ kɛ liw, kɛ ci ŋuan news, ci kɔ lɛr kɛ Jubɛ, ci mi ca lar ɛ Taban Deng Gai nɛ jɛn kärɛ bä jɛ kuäär kɛ 1 year kä ban kɛn. La wä raan gɔaa dhɔrɔ rɛ mi kɛ raan, mi kɛ raan kɔ jiɛ dukɛ Kiir. Ɛ jɛn wä Kiir kɛ imuc yɛ. Nɔnɔ tɛ thin kɛ kɔn. Cɛ bi wä thin lɔŋ ba kui̱n kɛ kɛl, kɛl. Ta cɛ mi jiɔ yɛn, Taban. Kuɛ jɛn wä rɔ kɛn ɛ wut cɔal kuɛ rɔ nyaŋ kɔ kɛl. Cɛ mi cɔal kɛ niɔni cɛ dan wä. Kɛn tekɛ rɔ kumɛ jɛn ca bi kɛ pany ji̱ Jubɛ ca wä kɔrɔ ba ji̱ Jubɛ. Ca wä jiɛ wä Taban. Ni gat ni diaal, mɛ ca kɛ ni diaal, mɛ ca kɛ ni bɔ ni jɛ. Rɛ mɛ ca thin kɛ nyin Taban Deng Gai, ɛn wä bi dhɔrɔ bɛ keep peace. Kɛ nyin Yal Asset. Kɛ Yal Asset. Bɛ kɛ jɛ kɛn mɛ ci Nuɔrä, kɛn jaak mɛ ci ti kɛ ti lɔŋ. Dee gui da dhɔr, ti bɔ de jɛ ni kuɔrɛ kɛn. Kɛn group inan in cɔal kɛ rɔ Yal Asset. Bɛ kɛ jɛ wun ni mɛ ci dhɔr mɛ cɛ gɔaa ti gua̱dɛ jiök ni kuɔrɛ kɛn cɛ rɛ mi cɛ rɛ ni walɛ wun ni nɛy ɛ ti. Ŋäc kɛn mi lɛr kɛn. Cɛ kɛ kɛn Yal Asset, ŋäc kɛn mi lɛr kɛn. Cua rɔ ka luɔny, ŋäc kɛn mi lɛr kɛn. Ni wun ni, ŋu mi lɛr kɛn kɛ South Sudan. Taban ni na tekɛ plan yɛn. Canɛ kɛ dee bɛl kodu ni na gor kuɔrɛ gor ni wä ba gar, lakin ti mɛ di la na kɛ ni ca kɛn. A kɛl nɔnɔ rɛw de mi lɛr yɛn ti kɔn la kɛ wä dee rɛ dhɔran kɔn wärä. A lɔ jun ci bi nyuɔn kä social media yɛn wärä diaal around the world bi nyuɔn kɛ liw. A lɔ jun ci bi nyuɔn kä social media, a ca kɔn juɔc jaŋ, jaŋ kärɛ kɔn juɔc. Jaŋ kärɛ kɔn juɔc mentally. Physically kɛ ɣöö thi kɔn kua, kɛ ɣöö thi lɛ kua, ti kɔn dee nyi̱i̱ kɛ kɔn. Thil kɛ kɔn kä ko̱r canɛ jɛ, canɛ jɛ ga̱a̱y. Ko̱r canɛ jɛ ga̱a̱y ni kɛ jol, ga̱a̱y kɛ ni ko̱r, ciɛ wun ni ɛ cɛ kɔn nyan ko̱r. Ciɛ wun ni ca kɔn juɔc ko̱r. Mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ, Doctor mal mi di̱i̱t lɔŋ. Ciɛ wun ca kɔn juɔc kɛ ko̱r. Ca kɔn juɔc kɛ ko̱r. Ɛ wun ni, ko̱r kuanä kɛ ram mi tekɛ yio̱w, kɛ ram mi tekɛ kuamä gak yɛn ɛ wun. La go̱rɛ wä ji̱n, ɛ yɛn mal mi di̱i̱t lɔŋ yɛn wun. La go̱rɛ wä ji̱n biɛŋ ɛ ni tɛn kɛ cäŋ nani nɛ mi dee ŋa̱r kɛ yio̱w kɛ. Derɛ gar muɔɔr kɛ gar nyi muɔɔr kɛ gar dee muɔɔr derɛ kɔ against you. Tɛ thi̱n nɔmɔ. La ŋa̱r kɛ jɛ manɛ wi̱c muɔɔr kɛ liw. Lakin ma ji̱ ram mi pɛl, biɛ mi kɛ ko̱r cap nɔ. Ciɛ mi cɛ kulɛ jiɔ banɛ jiɛn kä plan B, banɛ jiɛn kä plan A, banɛ wä kä plan B. So banɛ jiɛn kä plan A, banɛ wä kä plan B. Ɛ wunɛ nɛ, banɛ lɛ guiɛ ko̱r mi ko̱r an mi cɛ ŋiɛn jɛ mi ciɛ guiɛ cɛ mi cɛ tiam ji̱. Bi rɔ lɛ wä rial kä. Rial na rɔ diɛn kä cuɔr a but cuɔr lɔ jun ci bi nuɔn yɛn nuɔrɛ yɛ kɔn ni ca na duiɛ jaŋ wa rɔ wä thɔr ni rɛy nuɔrɛ wa ŋɔl ca waya mi ca waya mi ka joc. Waya mi ka jun liŋ li̱th kärɛ waya mi kɔn joc. Liŋ li̱th puɔ̱ny dɛ mel a jäl kɛ kuak kɛ jäl kɛ jun kärɛ waya mi kɔn joc. Kɔn ka kɔn joc. Ɛ jaŋ. Tɛkɛ mi ci rɔ riɛl ni kä kɔn, tɛkɛ ni kä kɔn kɔn ni banɛ jɛ rial kä. Ɛn ɣöö banɛ moc kɛ plan B, banɛ moc kɛ cap rɛwdɛ. Mi cap mi yɛ thil ba moc kɛ cap rɛwdɛ. Ko ɛn cap ko̱r ŋuan kɛ, cap ko̱r ciɛ kɛn. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri cuɔ la bɔrɛ cap ko̱r a kɛl a jɛn wunɛ mi na rin thil kɛ thulu cɛ ko thɔ. Kɛn wunɛ yɛ kɔn bo̱o̱k kä cɛ na bo̱o̱k kä cɛ cu wi̱i̱ cɛ na juic nɔ kä na juic. Kärɛ na juic. Jaŋ ŋotdɛ ɛn jaŋ. Nɛy ti kɔn jälɛ jɛ kɛɛl ti kɔn kuɛlɛ, ti kɔn kuɛlɛ kɔ. Cuɔrɛ diɛɛr thi̱n kɛ kɛ. Ba cap diɛn ba jɛn bi daw kɛ plan B kɛ wun nɛ. Ni dhɔr ni ciëndu mi ci tɛm macakɛl ni cäŋ. Mi cië guiy ŋuan kɛ ni ciaŋ, ŋuan kɛ ni ciaŋ, bi ruɔ̱n ŋuan macakɛl ni bi wi̱c dɛ kui̱n piny ji̱ ram bi ruɔ̱n macakɛl ni bäkɛ ni. Cuŋ kɛ ni macakɛl ni. Macakɛl ni kɔn ti yan kɛ ni kɔn kä ciaŋ kɔn ni jiäk. Kä ci wur wi̱i̱ guiy jaŋ ni walɛ. Biɛ guiy ni wä jaŋ nyieny kɔn ni puc. Kä ŋu ca yɛ nɛn ni tha̱a̱ŋ nath ɔ. Kä mɔ ca yɛ nɛn ni di̱t politician kɔn ni kɛn kulɛ ni di̱t kɛ la politician ni mɔ ca nɛn ni jɛ mɔ kɛn ɔ. Ni ca nɛn ni jɛ kɛn. Mi ca la philosophy, because philosophy mi ci wi̱c ran mi ci, mi ca wi̱c yɛn garä mi ca kɔl. Kɛ wun nɛ ba kɛ lat. Ɛ jaŋ bɛ kɛ lat, bɛ kɛ tuɔm kɛ wäl niɛn bikɛ kɔc. Tɛ thi̱n nɔnɔ. But tɛ kɔn diaal. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱r diaal, cikɛ män nuɔ̱ɔ̱r diaal, kä cikɛ nyin nuɔ̱ɔ̱r diaal. Ciɛ mi cianɛ nyin nuɔ̱ɔ̱r kɔn in ci wä kɛ ja̱a̱ŋ, cikɛ rɔl dhurr. But ɛ wodi, Ɛ wä dual kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wä ɛ group mɛ ma yɛn cɛ kɛn nyin wä dial ya naŋ ja̱a̱ŋ kä cɛ kɛn män wä dial ci wä kɛ ja̱a̱ŋ. No. Ɛ jɛn wä nɛ mi ca wi̱c ran mi ca kɔl ɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɔn mi cia bä di guɛy jɛ. Ɛn wä cɛ rɔ wä moc kɛ Uganda ci wä ɛ plan mi cɛ lɛl ɛ wal. Plan mi ca lɛl ɛ wal ɛ ja̱a̱ŋ buɔr wä nuɔ̱ɔ̱rä banɛ kɛ destroy cäŋ kui̱ kɔn. Banɛ unite kɔn Bor, banɛ kɛ go̱r kä na, banɛ gua̱c yio̱o̱n ɛ käp, banɛ wä nyuur, banɛ wi̱i̱ dhɔran. Ciɛ mi ci wee normally kɛ cikɛ wee dhɔr in cɔal ɛ derɛ cɛr kat. Ŋäc nɛ yɛ target, ŋäc nɛ ɛŋa mi kun in target, ŋäc nɛ kɔn nuɔɔr ti kɔn in. Kun nɛ yɛ lär, kun nɛ lär in nuɔɔr kɔn nuɔɔr dee tiŋ. Ɛn ruac ŋäth thuk nuɔɔr mɛ ciɛ kun in wal ciɛ jiɔ kɛl mi bia ŋa̱c yɛ nuɔɔr la ruac yɛ yɛ ti. Kɛl ciɛ wä kueth kɛ la ŋa̱c. Kɛl ciɛ wä kueth kɛ wa̱i̱ na. Ba ruac ŋäth thuk nuɔɔr mɛ ɣöö nhao nuɔɔr, nhao thokdä, kä nhao nuɔɔr, kä nhao ŋä nuɔɔr. Nhao ŋä nuɔɔr, kä nhao ɣöö ca ŋä nuɔɔr, kä nhao ca ŋä dieth cieŋ nuɔɔr, kä ca dieth ɛ wut nuɔɔr, nhao kɛ bɛ tɔ̱ lɔ̱ŋ. Ɛ kɛl mɛ ca thok rɛɛdɛ mɛ kuli jɛ mɛ cɛ ben ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ cɛ rɔ jɛ kä America mɛ. Kä cɛ gɔr cɛ ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n thokdu la bath ɛ ji̱n. Thokdu bath ɛ ji̱n. Kä culture du bath ɛ ji̱n. Kuaku diaal bath kɛ ji̱n cakɛ bath radiɛn. Ɛ do̱r a bɛ bei kulɛ jakä ɣöö jiö ji̱ duundä gɔaa ni jɛn. Bi kulɛ ŋäthni ɣöö duundɛ gɔaa ni jɛn ram ɔ. Bä wi̱i̱ duundɛ wä ŋäth gɔaa ni jɛn. Amäni ji̱n ba bi bath bi rɔ mar jɛ bi la̱t ni mi lɛ rɛm. Bi la̱t ni lɛ rɛm bi cap di kuɔn ni camɛ bi kuɔn ni kui̱ kuɔn ni mi nan jɔalɛ kopi nan ɛ kuɔn mi jiɛ kopi nan. Bi ɛ kui̱ piɛth a piɛth kɛ ji̱ piɛth mi jiɛ. Bi ɛ kui̱ ni wä ni lɛ kuɔn mi jɔalɛ. Ɛ yɔt yɔt ɛ jiäkɛ bi ɛ kui̱ kuɔn mi kuɔn ku diaal bi ɛ kui̱ jiäkɛ bi kui̱ ni kuɔn ɛ gɔaa ni jɛn. Ɛ jɛn kual a nɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lɛr kɛ advertisement ni mänɛ bieyni bɛ jiö bieyni kut cia kueŋ gɔaa yɛn cia mɛ lɛl gɔaa yɛn ɣal. Ba i̱ kum i̱ kueŋ mi kuɛ ji̱ ciɛ wä ji̱n ɣal. Ciɛ wä kuɛl kɛ ji̱ ji̱n kui̱ ni ŋɔa nɔw. Tɛkɛ mi dit tɛkɛ mi dit la̱t ni jɛ. And this time bi rɛ jakä ɣɔkɛ ti lɛr kɛ ram ɛŋu mi lɛr ɛ. Ram mi tia kɛɛl ɔ mɛ go̱rɛ mɛ go̱rɛ bi ji̱ humiliate ɛŋu mɛ go̱rɛ ni bɛ humiliate kɛ jɛ mɔ. Mɛ go̱rɛ ni bɛ humiliate kɛ jɛ mɔ duŋ tëë mɛ go̱rɛ kɛ ji̱. Tëë mɛ bum kä ji̱ mɛ guiyɛ. Mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Tëë mɛ bum kä ji̱ mɛ guiyɛ mɛ go̱rɛ wä derɛ kulɛ naŋ kä ji̱. Bɛ kula jiö a tɛm ŋi̱i̱c ni a kä wä mi kualɛ ji̱ kä wä mi kualɛ ciandu. A ta̱a̱ ram bɛl bɛl. Psychologically ɛn ɔnɔ cɔal jɛ ni nɛ wä bi raan biɛ change. Tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi ja̱a̱n raan kä wä bɛ ji̱ kulɛ believe i̱ ŋäth ni wä ni nɛ nan lat i̱ ɛ nan lät i̱ ɛ gɔaa ni jɛn kä duundɛ bɛ duundɛ kulɛ päl. Ɣän jɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri cä idɛ mɔn päl cäŋ biaŋ kueth yɛn a dɛŋ dɔ̱ŋ kui̱ ɛ gɔ̱r cäŋ ba bä rom kɛ raan kä yɛ mɔ. Kual ruac kɔn jɛ kual nyuur kɔn jɛ piny kual nyuur bi raan kui̱ kä yɛn ɛ kual a kui̱. Ŋa̱c rɔ dee tɔk rɔ jɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri mɛ dɔ̱ŋ ɣän thilɛ ŋa̱c nɔ bi raan kui̱ kä yɛ. Jɛ nɛn i̱ nyi ŋuan ca kueth kɛ dee kɔn ŋa̱c kɛ ŋa̱c kɛn ji̱ kual nyuur ŋa̱c kɛn kɛn ji̱ gɔ̱a̱r kɛn ŋa̱c kɛn mɛn pɛl ŋa̱c kɛ jɛ wura jɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ŋa̱c nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋa̱c kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri kɔn kueth thok li̱th ni dee rɔ kɔa dee bun ŋa̱c kɛ la cɛ tekɛ mɛr kɛmɛ dee ŋa̱c thok li̱th ni kɛ rɔ adɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri yɛ par wee dee rɔ kɔa ŋa̱c kɛ dee pany mɔ ŋa̱c kɛ thok. Dee rɔ kɔa thok nuɔ̱ɔ̱ri yɛ par wee. Cɛ ŋa̱c ni thok jalab ni lɔŋ kɔ i̱ cɛ kɛɛl kɛ jalab ni lɔŋ. I̱ cɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri yɛ par wee. Cɛ ŋa̱c ni thok ja̱a̱n ni lɔŋ. I̱ cɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri yɛ par, cɛ ŋa̱c ni thok cɛ lɔŋ. Dee rɔ kɔa. But thokdä ŋam biɛ ku lät. Duundä ŋam biɛ lät, thokdä ŋam biɛ lät. Thokdä ŋam biɛ lät, kɛ ŋam biɛ lät gaatkɛ. Mëë nhɔk kɛ Doctor Gaŋ, Doctor Gaŋ, Doctor Gaŋ Lual, Doctor Gaŋ. Mëë cɛ gɔ̱a̱r cɛ la doctor. Cuɛ ŋu lɛl. Cuɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri, cuɛ kueŋ kä ŋu, cuɛ kueŋ kä dee, kä keyboard. Liɛŋɛ jɛ kɔa yɛn ɣɔr bia ku ɛ doctor. Doctor mi ni kɛ wa̱i̱nä. Mëë cɛ ŋa̱c cɛ thuɔ̱k ɛ gɔ̱a̱r cɛ ku gɔ̱a̱r ɛ gɔ̱a̱r cuɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri cuɛ kueŋ kä keyboard. Cɛ kä duɔl ɛ nyɔɔl lɛl Doctor Gaŋ bä cä jiec nyin kɛ diaal. Lakin gɔaa wä cɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kueŋ kä keyboard. Ɛ kɛl mɛ ba zakaru kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱rä tiɛk cäŋ cɛ la wä jiɛpä. Ba wä Doctor Gaŋ mëëdan cuɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä cuɛ jakä bɛ kueŋ kä keyboard. Gaar ŋamɛ kun thok nuɔ̱ɔ̱rä kä keyboard ba wä Doctor Gaŋ. Ɛnɔnɔ cɛ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kä nɔ. Cäŋ lɛ la wä jiɛ cäŋ lɛ la wä la nɛ nyin jaanä. Ɛ ba ŋa̱c wä Doctor Gaŋ mëëdan cɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɔn lɛ cɛ mɔ tɔt kɔn lɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ji̱n mi ti tëëkä ŋäth ɛ wun ni gua̱n tɛ̈r cu jakä wä ri bɛ i̱ humiliate. Bɛ i̱ kulɛ jakä wä bi ciaadɛ culture kä ti lɛ rɛ bi ɛ bi lanɛ kɛ no. La ŋä ti kɛ kuak ji̱ nɔ rɔɔdu. Cɛ lar kɔn ni kɛ Bible kä Bible kä ji̱ ɛ lat ɛnɛ nɔ rɔɔdu. Cɛr kɛ mi nɔ radiɛn kɛ nɔ radiɛn cɛr kɛ mi nɔ rɔɔdu. Because nɔ rɔɔdu ba i̱ kulɛ nɔ na. Because nɔ rɔɔdu ba i̱ kulɛ nɔ na. Mi bɛ kɔn car da luth, mi bɛ kɔn car da luth, mi kualɛ dhɔl kɔn jaŋ. A car luth a wi̱i̱ jaŋ bi jiöni jaŋ wala nuɔrɛ kɛ nɛy di jiɛk, mi dee jiɛk kɛ nuɔrɛ luŋ. Bä wä kɛ, ma wä ji̱ ko̱r ma ko̱r ko̱r tɛ thi̱n a wal. Mi dee jiɛk kɛ nuɔrɛ luŋ, mi di lo̱k kɛ nuɔrɛ, mi di wä nuɔrɛ jiɛk kɛ da la luŋ. Nuɔrɛ cikɛ jiɛk, nuɔrɛ kɛ nɛy di bɔ. Ɛ kɛl nɔnɔ mi bi ŋa̱c ji̱ nuɔɔr. Ɛn wä ni nɛ kɔn ka kɔn tiam ɛ jaŋ. Min tiam ni kɔn ɛ jaŋ ɛ wä tɛkɛ ni ti jiɛn kä kɔn ti kɔn ci raan la wi̱c ram ɔ. Psychologically ɛ weak person, ɛ ram ma weak, ɛ ram ma dirɛ ma nyuɔn. Nyuan nyuan kä kɔn cukɛ bi jiɛn kɛ ja̱ wä jiök kɔn gɔw kɔn wä kɔn wä ti jiɛk kɛ. Ko ca kɔn wä dee kɔakɛn kä cɛ nyin an dee cɛ nyin dee ku mi dee ku jiɛk lɔ jan. Kä cɛ nyin dee ku pɛr lɔ jan mi ci karɛ ti mi ca rɔ mar jaŋ ca kɔn nyuɔ mar jaŋ ca kɔn tiam kɛ no no no. Ŋuɔdɛ mi la ni cuɔ̱ŋ la nuɔnɛ. Cuɔ̱ŋ la nuɔnɛ bɛ ŋɔam bɛ wä dhow cäŋ kɛn. Cuɔ̱ŋ ɛ wadɛ mi ti kɛ cuɔ̱ŋ ji̱ raan la nuɔnɛ bɛ ŋɔam bɛ wä dhow. Di lɛ kui̱ walɛ thiec ji̱ duɔ̱ɔ̱r di thɛrɛ ina thiec ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Di li gɔaa. Cɛ gis mi a kɛ kɔn a rɔ kɛ di mi gis mi wä kɔn guic. Gis mi tɛk South Sudan. Cɛ wee li yɔl ɛ bɔth ɛ jiäkä kɛ wä bɔth ɛ mi ɛ bur jɔɔl ɛ jikä mɔ mɛ ca kän dä. La kɔŋ kum ni waŋdu. Kä bɛ ji̱thku diɛl thil mi gɔaa mi li̱i̱ŋi. Ɛn buɔth buɔ̱nyni wut yɔal ɛ buɔth bɛ nyiŋku bɛ kum. Bɛ ji̱thku bɛ kɛ diɛl thil mi gɔaa mi li̱i̱ŋi thil mi gɔaa mi nɛɛni. La ku yit rot dee kualɛ ji̱. I love that guy. Ko cɛ describe gɔaa. Ɛn wä nɛnɛ buɔth puɔ̱nydɛ kui̱ buar. Ɛ jɛn kun te gaarɛ kɔn nɛɛrɛ te kä ji̱n kok rɔ jak kuec kɛ ni buar kɛn ca nɛn kɛ buɔth kuec kɛ mi diɛ luäŋ kɛ nɔ. Ɛn an cɛ waŋ diɛn kum ɛn buɔth. Ca guic ni jaŋ kɛn ni nyin kuoth. Ca guic ni jaŋ kɛn ni nyin ram mi di̱i̱t. Ca guic ni jaŋ kɛn ni nyin ram ni kuoth yɛ kuän kɛ jɛ. Ci jaŋ cɛ ku lɔ kä buɔth kuan. Kuoth nɛ bɛ ku la moc ɛ kuän cɛ ta̱a̱ la moc ni jiöödu. Mi ci mi̱th bɛ ben bi cuɔ̱ŋ kä kɛ dum. Cɛ rɛ mi lar ɛ thil bɛ yɛ wä nɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ cɛ rɛ ɛ kuɔr mi nyaŋ nuɔ̱ɔ̱rɛ cɛ rɛ jiök. Ina la yɔɔdi bi wee wee ooo. Ni walɛ mɛ ni kuɔrɛ walɛ bi duel nyɔ tel nɛnɛ. Tɔ diɛ jakä la kɔn ca dɛ ŋa̱c ɛn nɛ gua̱n tiaar ŋu murɛ bɛ kɔn. Rot bɛ kɔn la kä bɛ kɛ kuɔn bɛ kɔn kuɔth kam ni kɔn. Bɛ cam jiɛ ba kɛ cɔl cam jiɛ ba kɛ cɔl nɛ ti wik cɔl nɛ ti wik nɛ ti pual pual kɛ nɛ ram pual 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 lɔ jiɛ ba cɔl nɛ kuɔn nɛ ŋa pual lɔ jiɛ. Bɛ kɔn mi dan ba ŋa pual lɔ jiɛ ba ram ram kɛ lɔ ba lɔ jiɛ ɛ cɛ nuɔn kɛ jiɛ. Ram ɔ. A ram mi la mi kɛ yio̱w mi ciɛ kɔn bin la liɛŋɛ tɛkɛ wur mi ci jiɛ. Kɛ Western world mi cɔl i̱ ca kɔn bin ɛ wut diɛn ɛ wun ɛ ŋän ma ci tɔ̱ pek tɔ̱ i̱ yɛ ciek ɛ dit gɔaa ca convince. Psychologically ca convince ɛn wä bi wut tɔ̱ kɛ jiɛ gɔaa kɛ ɛ wut. Psychologically cɛ nyam mi a convince ca jɔ ji̱n ɛ wä wun ɛ jiäkɛ. Ŋuay kuɛn ɛ wut wun ɛ lar di jiäkɛ wun ɛ di jiäk cɛŋ kɛ na jiäk. Ya kuɛn ɛ wut psychologically ca brainwash ca jak kä ɣöö bɛ wut ɛ bɛ kɛ lo̱k. Ɛ nyaam ɔ ca jak bɛ wut ɛ thil ram bi ci kuɛn mi nhɔk bɛ wun ɛ jiäkɛ wun ɛ cɛŋ kɛ na jiäk kä jɛn ɛ ciek. Go̱o̱rɛ wut bɛ kui̱ ɛn wun ɛ nɛ jɛn. Ɛ jɛn ɛ ci kun ɛ ca lak ciek. Ɛn wä jɛn bɛ wur bɛ go̱r kui̱ jɛ ŋäc ni wun ɛ jiäkɛ. Mi ka wi̱i̱ kun wun ɛ di jiäk. Kuay kɛ naath wun ɛ ci ni di gɔw wun ɛ ci den. Ɛn i̱ ko̱r wi̱i̱ dɛn ɔ. That's why kä kɔn ti ci ko̱r wi̱i̱ dhan kɔn jaw ɛ jaŋ. Ɛ jɛn te yio̱w jaŋ ɛ jɛn gɔaa ni jɛn jaŋ ɛ jɛn superior. Wa wä ko̱r wi̱i̱ dhan wä ko̱r wi̱i̱ dhan kɔn. Dhan kɔn ba bi liŋ ɛ kɛn ɛn jiäk. Gat kɔn ba rɔ ba ka̱m mual nhiam jäŋ a ba guic ni jäŋ a wä jäŋ ɛn jɛn in gɔaa ni jɛn. A jɛn ca brainwash kɛ naath ɛ Western world wä Western world leny wi̱c muɔ̱k kɛn ni nɔ cɛ leny Europe leny wi̱c muɔ̱k mi ci wä Europe yɛl a wi̱c Europe. A lar in ti thi̱n. A lar in ja̱ kɔ bɛ gɔaa ɛ wä kua naath ni kua thɔr a la̱t cikɛ lät kɛn. Biɛ bɛ jiɛl ni li̱th mi kua nɛn bia nɛn jiɛl lɛ ŋu ɛ wä tëë nyuuri cärä kɛ wä nɛnɛ bɛ na cam mi di cɛ la̱t ni cam na nhiam. Ci la nɔ bɛ na slave ɛn ca̱a̱t nɛn lɛ kuɔt ɛ wut thi̱n ca̱a̱r ɛmɛ wuɔr ɛ thi̱n ɛ. Lɛ na kɛ tet kiɛ lɛ rɛ slave ni mëëdan. Ti tɛpɛ ca dee mi nyuɔ̱th ji̱ lɛ rɛ slave ni tuɔk ɛ jɛ bi ɣɔt tɛ tuɔk mɛ bɛ mɛr kɛ mɛ bɛ rom kɛɛliw. Tuɔk slave ni jɛ tuɔk ɛ lɛ kɛ lɛ nɛ dɛ. Ci tha̱a̱ŋ kiɛ lɛ li̱w ni wi̱c ca̱a̱r ni ɣɔl ɛ kɛ lɛ ca̱a̱r. Ci tha̱a̱ŋ kiɛ li̱w mɔ yɛ kɛ kuän kɛ wä bikɛ lät. Kɛ thi gua̱a̱ ma ikɛ bi wä thi̱n ca bä bi ca bi lɛ ŋuɔk kɛn luc kɛ Africa. Nɛ kɔn mi ca rɔ kam pi̱i̱t ɛ pa̱ny ca lät in dhɔran an ɛ pa̱ny rumɛ ni mɔ dhɔran derɛ America bɛ lec mi ca la̱t ni jɛ la̱t lät. The first civilization a kɔn South Sudan kä Kush. Kä the first tɛk an tɛk ŋa̱c kɛ yɛ the first civilization kä the first language ca language a ca dɛ päl kui̱ kɛ thok li̱th ni. Ca rɔ päl kɛ thok li̱th ni. Ɛ wä di ji̱ raan mi ca mi brainwash ji̱n nɛ ji̱n wi̱i̱ bi la wi̱i̱. Min dee go̱o̱r kɛ yɛn ŋuanɛ ɛ ɣöö ja̱ŋ kärɛ kɔn puɔ̱t. Bɛ nyɔl riɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi bi liŋ ja̱ŋ kärɛ kɔn puɔ̱t. Tactic kä ɣöö ni cɛ garɛ kɔn cɛ nɛ kɔn ti kɔn in ti thil rɔ jiɛn ka ti kɔn go̱o̱r an mi̱eth go̱o̱r an kuäär. Do̱o̱k cɛ kɛ naŋ. Gɔaa bat ban jiɛl kɛ kɛ bi jɛn mɛ cɛ jiɛl plan B. Ɛ jɛn banɛ kueŋ lät kɛ ban jiɛl kɛ kɛ bi. Yes, bɛ cɛ kɛ ɣöö this year, this month, kɛnɛ last month, wunɛ nɛ cɛ rɛ mɛ cɛ kɔn tiam, no, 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 ca ko̱r. Ko̱r ɛ walɛ mɛ mɛ ca jiɛ bi rɛ jiɛ mi lɔ moc kɛ cap diɛn. Bi go̱r lɔ wä go̱r cap mi luny ji̱ ko̱r. Jɛn i̱ kualɛ jiön dee Turkey liŋlith. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ juuc. Cɛ wee ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ juuc. Ca juuc ciɛ wiee riŋ di. Ca wee ciɛ juuc riŋ cɛ wee cuɔ̱ŋ döŋ. Ca jiök gar mal ɛ jɔk jɔk jiɛn ɛ wal mɛ bɛ wi̱i̱ lɛ̈th thi̱n. Nuɔ̱ɔ̱r mɛ wɛɛr counter lɛl walɛ gar mal. Ci mi te rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Exactly mëë ci nuɔ̱ɔ̱r ca bɛ go̱r a dee ku jiön a ram mɔ go̱r mɔ luŋ ɣɔn. Ca jɛ ɛ juat. Juat ɛ lap wä nɛ ɛ jiök tuɔɔk nan. Ca ji̱ ji̱ tuɔɔk nan. Ca ji̱ ji̱ tuɔɔk wɔ. Ca wä kɛ ba cap de jɛ. Ɛ liŋ ni la riŋ kɛ ji̱ ko̱r. Ɛ la ji̱ ni kuan cɔl ni jɛ. Ɛ ji̱ ko̱r. Ba ku tɔn nuɔrɛ ji̱ ko̱r. Ɛ ji̱ ko̱r. Ɛ la wä cɔal jɛ ji̱ ko̱r nuɔrɛ mi dar ko jɛn cɛrɛ ji̱. Kɛ du kä kɔr yɛ jɔw cɛrɛ ji̱, ɛ ji̱ kä kɔr yɛ jɔw. Ba ku tɔn nuɔrɛ cɛrɛ ji̱ kä kɔr yɛ jɔw. Kä wä na ko̱r kɛ jɛ. Ba ku lɛ cɔl ni ji̱ ko̱r. Kɛ mëë ci thok bɛ wä ca cɔl i̱ jiök ko̱r. Ɛ jɛn. Ɛ jiök ko̱r ɛ jɛn. Kɛ thok ŋuɔ̱ɔ̱rɛ mi di̱i̱t ɛ jiök ko̱r. La wä la kɔn jɛ jɔwdɛ bi la wä ko̱r kɛ jɛ. Ɛ jɛn mi dan ɛ jɛn dee bapɛ, ɛ jɛn dee bapɛ mi la jɛn na mi dan. Ɛ jɛn dee bapɛ mi ca wä bɛ ca dee bapɛ te panyɛ. Ɛ jɛn jiök ko̱r ɛ bi kual cɔl ɛ jiök ko̱r. Ɛ jɛn dee bapɛ. Good morning, thank you. Ɛ jɛn dee bapɛ mi ca wä cɔl dee bapɛ ɛ jɛn jiök ko̱r. Mi kual cɔl kɔn jiök ko̱r ɛ wal kɛ mi la ko̱r na jiök ko̱r kulɛ rin kɛ na rin kä ji̱ tɛ̈r kulɛ rɛy ji̱ tɛ̈r rɛy kɛ däär ji̱ tɛ̈r kɛ jɛ jiök ko̱r bar kulɛ bar. Ji̱ tɛ̈r bi kɛ rɛy däär. Wun nä ni ko̱r in bɛ rɛ nyɔk bar jiök ko̱r la wä kɔn go̱r kuɔr bɛ kuɔr bɛ na. Ɛ jɛn jiök ko̱r ɛ dan ni cɔal ɛ jiök ko̱r. Mi kual cɔl dee bapɛ mi la bɛ rɛy däär bɛ rɛy däär kɔn wär dee bapɛ. Mëë a cap dee jiɛn wä rɛy jiök ko̱r puɔ̱ny ni ci rɛy dee bapɛ ji̱ kuën ni yɛ thuɔ̱k yɛn ŋuan liɛŋ jɛ gɔaa. Mëë ca jiɛn jiök ko̱r ɛn wä ni nɛn jiök ko̱r puɔ̱nydɛ. A jɛn nan mi tiam na bi la bä na bɛ rɛy ni däär bi na nä. Cuɔ̱ŋ wä lɛl. Ca la yiath kɛ ni gua̱ndɛ. Cuɔ̱ŋ gua̱ndɛ la kɔlɛ jɛ. La yiath kɛ ni puɔ̱nydɛ jiök ko̱r puɔ̱nydɛ ba yieth. La yiath kɛ ni puɔ̱nydɛ pa̱ny jiök ko̱r ba yieth. Ti tɛth kɛ jiök ko̱r ba raar kulɛ bi jɛ. Ko cɛ rɛy na bi lɛ rɛth. So la yiath kɛ ni puɔ̱nydɛ jiök ko̱r. Cuɔ mi a yiath jiök ko̱r puɔ̱nydɛ bi ca yiath bi a jiök ko̱r kiɛ a yiath liŋ liŋ tuɔk jiök ko̱r kiɛ tɛ cuɔk kɛ ji̱ liŋ luɔk ɛna. Ko liŋ liŋ wä juɔc. Kɛ wä ni ko ca jiök ko̱r. Ala jiök ko̱r ca kɔ yieth ni jɛ kɛn wa cap dɔk jɛ kɛn wä min dee naath ɛ jiök ko̱r. So ɛ jɛn jiök ko̱r ɛmɔ, ɛ jɛn jiök ko̱r ɛmɔ mi ca ŋa̱c nuɔrä mi ca la yiath kɛ ni puɔ̱ny ni yuɔrä bar. Piɛ ŋa̱c nɛy di mi a cap dee jɛ kɛ la yiath kɛ ni jiök ko̱r kɛ mi jiök ko̱r ku tɛɛr. Ba ran ko̱ jɛ mi te wi̱c jiök ko̱r. The same thing kä kɔn. Kɔn mi ca dee ŋa̱c wä mi tiam kɔn cäŋ i̱ dan kä ko̱r Nasir ɛ lo̱ŋ banɛ nyuur ma dee kɔn dak kä ko̱r Nasir dee lo̱ŋ. Banɛ jɛ kuël kɛɛrɛ diɔ̱ŋ wan. Cɛ wɛ go̱rɛ jɛ ma juɛl mɔ cɛ jɛ. Kɔn la ni jɛ ɔkɛ ni dee kɔn naŋ luŋu. Banɛ jɛ cieŋ ni cɛ nyuɔ̱n rɛy wanɛ dee mɛ dee kɔn ɛ waya mi ko̱r kä Nasir. Ca kɔn Nasir jɛ dee ka ni cuɔ ni dee ɛ kɛɛrɛ diɔ̱ŋ wan ca gɔr kɛ mi. Ca bi la ni kɛ ŋäc yɛn kɛ cia ŋäc ruacdun. Ca bi la ni kɛ kɛ ŋäc kɔn ɛ waya mi cɛ wɛ mɛ dee kɔn ɛ waya mi kä Nasir ɛ kɛɛrɛ diɔ̱ŋ wan. Mëë ci kɔ bi nyɔɔk däk bä rɛy Pangak ɛ kɛɛrɛ diɔ̱ŋ wan. Mëë ci kɔ bi nyɔɔk däk rɛy Lɔkä ɛ kɛɛrɛ diɔ̱ŋ wan. Mi dee rɛy bi nyɔɔk däk kä Binti Wuru mi ko̱r Binti Tuɔɔk ɛ kɛɛrɛ diɔ̱ŋ wan. Cä ku guel kä kä cä ku ɔkɛ a ti cikɛ bi luäŋ mɛn bikɛ luäŋ plan B. Cikɛ bi luäŋ mɛn. Bä kɔn la ni plan B bä kulɛ bä luny bi ti. Bä kɔn la ni plan B yɛn ti ko thia̱kɛ cä la diɛn cä la diɛn. Bä kɔn la ni plan B bä kulɛ ben kɛ plan bä kulɛ luny kɛ jɛ ni walɛ ti bä kulɛ bä riak. Ko mi nyuur kɛ imtian mi nyuur kɛ test mi wi̱i̱ nyuur kɛ test. Mi nani ji̱ kui̱ ku wi̱i̱ kui̱ dhil lɔŋ buc dhil bä ŋam wi̱i̱ riɛr. Beni mi ŋäci mi kulɛ beni walɛ kɛ mi kui̱. Ko bi cu tam du bi näk kɛ mi kui̱. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi kui̱ cu tam du näk kɛ jɛ. Dee tekɛ kɛ dee bä lar yɛn yɛn wä rɛ diaal. Mi kui̱ cu tam du näk kɛ jɛ. Ko ni walɛ bi wä beni walɛ biɛl biɛl ni walɛ. Leni mi ŋäci. Ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tanɛ thi̱nɛ. Leni mi ŋäci. Mi kui̱ kui̱ mi wä ni mɛ nɛnɛ. Bɛ te solution ni walɛ solution ni jɛ ni walɛ. Ku bɛ thi̱n. Ŋäc ni jɛ ni mɛ kui̱ jɛ mɛ. Bɛ te kɛ ram bi bɛ luäk kɛ jɛ. Ku la pɛl kɛ wä ni mi cɛ ku dhal. Kɛ la cak dhal kua diaal bi ku riɛɛr. Kua diaal ku jiɛ. Wen ɛmɛ yɛ thil kä ŋä cä ku la raan te di pa̱ny ci nyin ku jiɛ. No, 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 mɛ ni rɔɔdu. Gɔaa ni wä ji̱n nan ci nyan bi yɛ päl. Ku la ni mi nan luäŋi ni walɛ ku luny ni nyan nan ni kuɛŋ ni nyan di̱en mi nan na ma dɔŋ a bi jɛ. Dɔŋ a bi solution ni jɛ. Duŋ jäŋä. Cuɔr yɛ kui̱ lam mi di̱i̱t kärɛ kɔn juɔc. Go̱o̱r. Cä bi jiöni yɛ ca ŋa̱r ŋa̱r ɛ ŋuuk mi la dal mi wä bɛl mɔ päl nɛ jɛ. Plan ko̱o̱r kɔn nɛnɛ ko̱o̱r banɛ jɛ rial kɛ di ko̱o̱r mɛ. Mɔ banɛ jɛ nyɔk nyɔk ko̱o̱r mɔ kan thuɔ̱k. Ɛ ko̱o̱r mi ŋun mɛ ken thuɔ̱k low. Ko̱o̱r mɛ cuɔr ɛ guic cɛ ko̱o̱r cɛ thuɔ̱k walɛ mɛ. Ɛ jɛ kɔn jaŋ cäŋ jɛ kɔn juic ɛn ca rɔ surrender walɛ mɛ. Ca rɔ surrender. Ca na wen nɛ jaŋ ca surrender der ŋun ɛ kɔn. Jɛ lar yɛ gɔaa. Bɛ mɛ ri biakɛ biakɛ biakɛ. Ko̱o̱r bɛ yɛ kulɛ bi lɛl bɛ kulɛ ba assembly bɛ bi jakä wun nɛ duɔ̱ɔ̱p inan bɛ kulɛ käm ni yɛ bɛ kulɛ bä contain. Bɛ bä yan guɔth kɛl bɛ jɛ biakɛ bä tiɛ report rɛ wä biakɛ biakɛ. Bia rɛy Nasir bia rɛy Kuoth bɛ bä contain. Bɛ kulɛ bä yan guɔth kɛl bɛ bä kui̱ thɛkä. An nɔ ŋa̱cni jɛ. Ŋa̱cni jɛ nɛ wal kui̱ mun kɛl ni a ba i̱ contain ba i̱ kuɛn guɔth kɛl nɛ nɛ ciɛ mi cɛ na kui̱ kɛ yun a gui̱ bɛ kulɛ kui̱ thɛkä. But ma ji̱n free mi ji̱ lät ni nyin kuti duun rɛy dɔaar lät ni nyin rɛy dɔaar cɛ na ko̱ŋ ŋäc jɛ bi ben kɛ cap diɛn. A ta̱a̱ ram mi cia gaw. La go̱o̱r bɛ nuɔ̱n thek bɛ kulɛ bä contain. Bɛ kulɛ nuɔ̱n thek bɛ kulɛ bä contain bɛ nyin kulɛ lät ni kɛ ŋunä. Bɛ kulɛ te gua̱a̱k guiy. Mɔ cɛ inɛn ɔ la jiɛk wä jɛ jiɛm ji̱ mi kɛ ram ram nan cɛ nyin jɛ ku budɛ ram mɔ tɛ ni nɔnɔ mɔ cɛ inɛn ɔ. Jɛ na kɛ cap tɛ lät ni. Mi yi ku thi cap ci cap wä dial ku naŋ. Bɛ ku use against you bɛ cap wä ku la use ma ci ku lɛl. Ku ji̱ ku lɛl pɛn bɛ cɛ bɛ ku use against you cap. Jɛ la nɛn ram mi ca käp la wa investigate ba jɛ bɛ thiec mi kä ji̱n ku jɛ ku tuɔɔk di̱t ni kä rɛy yuɔk ku tuɔɔk di̱t kä mi li yɛ lɛ jɛ di̱t kä cia kɛl ŋa̱n kä ŋam lɛ jɛ kɛl jɛ kä ŋam mɔ kä ŋam mɔ li kä ŋu ku tuɔɔk ni ba ku lɛ go̱r guam bɛ duɔɔr thin guam bɛ duɔɔr thin bɛ di bɛ ŋam ba cap dɛ jɛ ba ku lɛ go̱r ɔkɛ ni bɛ ni kuanɛ go̱r cap ni ni ba ku lɛ go̱r cap nani nani däk na mi ci na däk ba ku lɛ go̱r cap. Don't jump to conclusion lɔrä. Ɛn wä nɛ ɛ ca kɔn juc nɔ ka kɔn juc. Cu rɔ pär ɛ ŋɛny cu la agitated person. Cu rɔ pär agitated ca na juc kɛ jiɛ ko̱r ca na ca wan mɛn ɛ käp ca na kuɔth ti gua̱a̱. No, no, no. Psychologically mi ka i̱ käp ji̱ raan ŋot i̱ bum ni. Lakin mi ca ji̱ käp psychologically ci thuɔ̱k, you done. Mi ca ji̱ wä käp ni kä psychologically, you done. Mi ca ji̱ käp ni kä carä ku ci thuɔ̱k. Psychologically kɛ carä. Mɛ a carä ku ca kɛ luäk kä ya kɛ nuɛn ya kɛ nuɛn ya kɛ käp thi̱n ci thuɔ̱k. Ji̱ raan i̱ tëë kɛɛliw jɛ lar yɛn ɛ walɛ mɛ ji̱ raan i̱ tëë kɛɛliw. Mɛ a carä ku ca kɛ käp ɛ gua̱n tɛ̈r ci thuɔ̱k. Bɛ duɔ̱ɔ̱p inan bɛ kulɛ bɛ duɔ̱ɔ̱p inan bɛ kulɛ contain kɛ ji̱ bɛ lɛt. Bɛ rɔ mɛ ganun bɛ rɔ mɛ gaŋ rɔɔdɛ. Mëë ca ŋa̱c America mɛ go̱o̱rɛ bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ käp. Bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ käp bɛ kulɛ control. Cuɛ mi yal UN. UN a ko̱ dol UN dol yɛ California. Cuɛ mi yal UN. UN ca dol kɛ New York. The first of a dol mi yal UN ba tuɔk. Ca tuɔk ca tuɔk kɛ New York. Guɔth kɛ ni jɛ New York ko New York cɛ kui̱ mi. Cɛ tuɔk jɛ California. The first dol ni New York, the first dol ba go̱o̱rɛ jɛ ni wal jɛ ni wä ni kɔn ni cia gɔ̱a̱r. The first dol ba UN ba dol jɛ California. Kä mëë lɛ ni UN ŋu mëë wi̱c muɔ̱ɔ̱n thuk ɛ bo̱o̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n thuk ɛ bo̱o̱n mëë ŋa̱c ni jɛn cɛ ku te ji̱ tɛ̈r. Cɛ wä ko ji̱ tɛ̈r ca rɛ ku nyɔk mat. Bä rɔɔdɛ gaŋ cuɔr mɛ mi yal gaŋ rɔ mi yal UN. Mɛ mɛr kɛ mɛ cuɔr gaŋ mi yal UN. Ɛ UN mɛ ji̱n mi wee a gaa ba i̱ ŋuan a diaal ji̱n i̱ kɔn tiaŋ kä kɛɛl. Ram mɔ wee gaa banɛ nyuak ram mɔ wee gaa num wee muɔ̱n wee wä tol ba nyuak. Gaŋ ni rɔɔdɛ ciɛ wä ni UN ɛ gaŋ UN gaŋ ni duɔl ni ciɛ gaŋ ni yɛn duɔl ni tiɛn ni. UN ciɛ gaŋ ni yɛn duɔl ni tiɛn ni tiɛn ni jɛn ɛ walɛ mɛ UN mɛ nɛn mɛ ciɛ gaŋ ni yɛn duɔl ni tiɛn ni. Gaŋ ni rɔɔdɛ gaŋ ni duɔl ni. Ɛ wä duɔl di ca bi lɔŋ jɛn ji̱n ɛ nyin tiɛn yɛn kɔn cɛ kɔ ya. Cia ci na bi loc kɔn nɛ ɛ tɔk bi na tia na kɔ ya bia loc kɛ car bi na ya na kɔ ya ram ɛ ram mi jiɛn ɛ kɔ cia bi loc thin. Bia bɛ jiɔ malɛ malɛ mi dan jɛ kɔ pal ni mi war kä kɔn wan kä mi ji̱ dit ɛn cɛ kɔ thɔn ni war kä kac lɔr kä ci lɛr jiɛk. Ran ci lɛr jiɛk kä jiɔ ji̱ mi wal kä pɛlɛ pɛlɛ psychological bɛ ikäp kɛ jɛ. Kɔ mi wi̱i̱ ruali ba wee ci ruali ci wi̱c muɔ̱n ci ganu wi̱c muɔ̱n ci tuɔk ca wi̱c muɔ̱n ya ca ganu mi ji̱ dit jɛl kɛ jɛ. A ji̱n a ji̱n free man. Mi ca lar ni jɛ jɛ la nhɔk kɛ nuɔ̱n ɛ wal ni nɛ ŋän ɛ ra nuɔ̱n ca ca ɛ ram ma free. So mi dee lar yɛ ŋuan jɛ nhɔk bɛ kɔn contain ja̱ŋ. Ɛ wal jɛ nhɔk kɔn bɛ kɔn contain kɛ Nasir, bɛ kɔn contain kɛ Pangak, bɛ kɔn contain kɛ Bentiu, bɛ kɔn contain kɛ Lɔkä. Wal du ya rɛy nuɛ bɛ käp wal jɛ wä nhɔk. And then ca la slave. Ca la slave from there. Psychologically ɛ wä ba rɔ nyɔk luc kä wä ba la na bɛ time bɛ naŋ kulɛ ŋuan ɛn tädi mɛ ŋudɛ ɛ kär ni jiɛ banɛ wä kɛ plan B kä wä nɛ okay. Nɛ dä kɔn jɛ nin tuɔn lɛ lɛp tɛɛr wä la yak cɛ nyin no ɛ ba la ni ni an jɛ nin ɛ mɛn ɛ tuɔn na la tɛɛr. Lan ni jɛ nin nɛ cɛ kɔn dä kä banɛ jɛ rial kä. That's it. Cɛ go̱r kɛ tɛɛr. A military minded. Cɛ go̱r kɛ tɛɛr ca wee ɛ nɛ mi dan cɛ wä kɛ ji̱ ŋa ti kɛ duɔt. No, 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 no. Ŋän a military minded. A ŋän military minded. Ɛn nɛ mi cɛ ŋä nyan la liɛŋ ŋän ran kä ŋä liɛŋ ŋän a. Liɛŋ naan mi cɛ bä raan thi̱n te bɛ nyɔn ca ni bɛ jɔk kɛ ba lɛ bɛ jɔk kɛ lɛl ni jɛ kɛ thuɔ̱k. Kui̱ ɣöö ji̱n tɛɛr ɛ wä nɛ ɛ ji̱n kui̱ jɛ ɛ ji̱n ŋäc jɛ ɛ ji̱n kiriɛn ɛ gɔaa ɛ ji̱n ŋäc cɛ nɛn ɛ ji̱n ŋäc ŋäc ŋɔak ŋäc ɛ ŋäc ta̱k America bɛ ta̱k Israel. No, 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 no. Ram ya piny lenyɛ kɔn kɛ car kɔn ji̱ America mɛ kɔn nɛn ɛ mi jiɛ ram ya piny lenyɛ kɔn kɛ car. Da kɔn lenyɛ kɛ car ram ya piny da kɔn lenyɛ kɛ car kä tɛ piny. Ci run wä ram mi tɛn kä Africa dɔ̱ŋ cɛ mi gɔaa dee car ni wä ka yijɛ. Ci run ram mi tɛn kä Europe cɛ mi gɔaa dee car ni wä ka yijɛ. Ram te kä America bɛ derɛ mi gɔaa car ni muɔc kɛ ni kɔn mislead. Thilɛ ram mi te kä America mɛ dee ram mi te kä Africa leny kɛ car. Kä thilɛ ram mi te kä Africa mi dee ram mi te kä leny ji̱ kɛ car kɛ wä ci mi jiɛ ci jɔl kɛ analyze. Mi jiɛ ciɛ guic jɛn ba leny ni ji̱ kɛ car rat diɛn. Dee gar mi duun ti derɛ mi gɔaa car kɛnɛ ciek derɛ mi gɔaa car kɛnɛ nyal derɛ mi gɔaa car kɛnɛ wut derɛ mi gɔaa car. Jiɛ lar ji̱n ni wä ji̱n kui̱ mi jiɛ. Ram mi kui̱ mi jiɛ. A jɛ ram mi nan thim mi ŋäcɛ. Ti kä America ti kä Israel ti kä di mi gɔaa ti car mi den wä derɛ tiɛ. Cɛ bi car cɛ bä kɛ wä nɛ ca wä ti guɛ mɛn ɛ no. Kä car cɛ bä kɛ wä ca wä riäŋ ti kɛ kua ti kɛ yio̱w. Ɛ ji̱n a cär kɛ no. Car ɛ wä rɛ kui̱ mi jiɛ mi dee bɛ run kɛnɛ muɔlɛ a jɛn car. Car ɛ wä guiy mi jiäämä dee bɛ run kɛnɛ muɔlä jɛn car. Thilɛ ciek mi dee mi lenyɛ ciek kä thilɛ wur mi dee lenyɛ wur. Lenyɛ ji̱ kɛ wä car mi dee jiääk run kɛ jɛ kä car mi jiäämä dee jiääk run kɛ dhɔr. A jɛ ram mi car ɛ gɔaa nɔnɔ. A jɛ ni la yɛn ɔ ji̱n cu rɔ surrender. Kä wä te mi leny kɔn ɛ ja̱ŋ ɛ kä ca kɔn puɔr ja̱ŋ nɔ ka kɔn puɔr ja̱ŋ cu rɔ surrender. Ŋäcni jɛ wä duɔr ba car kɛ ŋi̱th kä ba rialikä. Raan ci rɔ surrender lɔr wala ya ki̱n ni cɛ ku jiɛ ɛ ca nɔ ku thi gua kɔn kuɔrɛ kɔn kä jɛn ja̱ŋ kuɔrɛ kɔn rɛy. No, no, no. Wuɔrɛ ŋi̱ny mi ɔ lɛ rɛ ji̱. Ma la duth kɛn a cɛ kɛ la ŋut. Cɛ kɛ la nä ba bom bom kun bɛ kɛ thun ɛ bom bom bɛ kɛ thun bɛ kɛ thun ɛ dee tuaŋ bɛ kap bɛ ŋa̱n kap bɛ ŋa̱n kap bɛ kɛ thun ɛ bom ya thram bom bom bɛ ci kɔn nuan kɔn bɛ ja̱ŋ kɛ kuar kun. Kɔn duet mi a ja̱ kɛ kuɔr mi bia la duan. Buɔc mi a ja̱ kuɔr mi bia la buɔc yɛn diaal. Buɔc mɛn jɛn mɛ kuɔr mi bia la buɔc yɛn diaal. Kä ram bɛ pɛl mɛn jɛn kuɔr mi bia pɛl yɛn diaal. So jɛn di la yɛn kɔn kueŋ ni wä banɛ pɛl kɔn banɛ kɛ kueŋ nhiam. Kueŋ ni wä kɔn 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 juɔc ban te plan B canɛ jiɛn bɛ kun ŋa̱c ja̱ŋ kɔn cɛ gak ram jiɛ. Banɛ jiɛn kä plan A mɛmɛ jɛn wä dɔŋ jiɛn ni jɛn lɔŋɛ banɛ wä kɛ plan B mɛ leny plan B mɛ leny plan A kɛ bɛy. Kä nuɔri kɔn kɛn dɔŋ ca rɔ moc kɛ ja̱ŋ kɛl ca plan A kä kɔn ca tol kɛn. Banɛ kɛ moc kɛ plan B mɛ bi bɛy mɛ bi leny ni plan A ba go̱r nu yan tekɛ A. Kueŋ mi cɛ lar yɛ mɛ kumɛ jup mi nan bɛ go̱r ni ca duk ca tekɛ plan A kɔn jɛ. Bɛ go̱r ni wä waya mi mi cikɛ tekɛ plan A kɛ waya mi ni dan derɛ gɔaa derɛ gɔaa derɛ gɔaa te pany South Sudan. Plan B wä na thinɛ. Plan B wä na thinɛ. Bɛ lo̱k gɔaa ji̱ Juba lo̱k kɛnɛ gɔaa ma nuɔrɛ kɛ ti kɔn ma nuɔrɛ kɛnɛ Jubɛ. Bikɛ la wer ciaŋ gat rial ni ruacdɛn tɔak nan tekɛ plan A nan gat ci ruac ni nua̱a̱ ci na ruac nan kä ko̱r kɛnɛ tuɔɔk gat derɛ gɔaa gat. Duŋ canɛ tekɛ plan A gat derɛ gɔaa gat. Duŋ ci ruac ni kɔn mi da̱ŋ gat cuɔrɛ ŋuanɛ cuɔrɛ kɛ näk cuɔrɛ gat cuɔrɛ kɛ näk wäl bi cɔl wäl bi cɔl. Cuɔrɛ gat cuɔrɛ kɛ näk. Cuɔrɛ män cuɔrɛ kɛ näk ni dan gat mi can ni lat ni jɛ ni dan gat te pa̱ny diɛn ɛ gɔw. Gat rɛw canɛ män näk kɛnɛ gat nuɔr kɛnɛ män gat canɛ mɛ jiɛ lɛl ba ŋa̱c ɛ kɛn kä rɔ̱diɛn. Wan wä kɛ plan B ba ŋa̱c ɛ kɛn rɔ̱diɛn wun ɛn te di pa̱ny näk can näk ni kɛ gat canɛ mɛ di canɛ mɛ jiɛ cä kɔn ja̱a̱ŋ. Bä ni kɔn nuɔr ca kɔn mɛr kɛ nuɔr kɔn kɛl na̱n kɛ nɛy ti gat canɛ mɛ jiɛ cä. Ba kulɛ ŋa̱c ɛ kɛn ɛ lɛ biɛn bi lar kɛn ciɛ bi lar kɔn. Cuɔn mɛ gak ji̱ cieŋ bɛ kɔn naŋ ni cuɔn but bɛ kɔn plan bɛ kɔn naŋ ni 1 year, 2 years, 3, no, no. Plan mɛ long term plan. Cier mɛ tekɛ long term plan in jaŋɔ. An dee tɔa kɔn ɛ waya mi takɛ long term plan kɔn nuɔrɛ. Kɔn nuɔrɛ nɛ kɛ long term plan. Mɛ bakɔ lɛ lel. Kɔ ci rɔ moc kɛ long term plan. Ji̱n jaŋ bakɔ rɔ moc kɛ long term plan kɔn nuɔrɛ. Wanɛ South Sudan naŋ jɛ yiër South Sudan ba wä yiër ma lar jɛ yiër mɛ run kɛnɛ muɔlä bi thaŋ kun nyɔ. Bi thaŋ kun nyɔ dul thaŋ kun gar ni cɛ kɔ la den tɔaŋ ni wal gar South Sudan mɛ ba naŋ yiër. Ko ci nuɔrɛ ci kɛ na män kɛnɛ gaat kä ci dɔŋ ci kɛ na. The same thing mɛ ci lät kɛnɛ yɛ bi nɛ lät kä ji̱ ji̱n jaŋ. The same ci män kɔ na kɛnɛ gaat kɔ the same mɛ ci lät kɛnɛ yɛ bi nɛ lät kä ji̱. Don't forget. Cu ŋak cu bur mi gak kɛnɛ yɛ ɛ kala ci ku win ɛ cɛ ku thuɔm mɔ ɛ kɛ tham kiri win. Kiri win ko la dik la na kɛ ŋi̱th wä nuɔ̱t tɛ ŋi̱th na wal cɛ ŋi̱th män yio̱w. Kiri win. Cɛ ka jiö kɔ ci dee win ca wɛn ŋädɛ käp ca kɔ nathɛr käp ca bintiw käp ca palka käp ca kɔ nɛn käp ca nuɔ̱t normalize ca ŋulɛl ca nɛ kɔn cam jiɛ gur wä ya kɛ kuany ci la mɛ kara kɛn kuany ŋuɔ̱t bi ni lɛr bi ni kulɛ tɛ pɛn kɛ plan B. I'm telling you honestly. Jɛn jɛ yɛn wärä ŋän ruac ŋän kɛ yɛ bia rɔ di̱i̱r ruac ci di̱i̱r ruac ŋän la ni kɔn ci lɔ jun nuɔ̱n. Ni ti kɔn ci lɔ jun nuan ɛ cia la bia kä social media cɛ lɔ jun ku demoralize ɣöö ca nuɔrɛ ca kɛ jun. No, lɔ jun ci nuan. La bɛr bi bä liŋ bi bä ŋa̱c ɣöö nuɔrɛ ŋot kɛ. La bɛr bi bä guic bi ŋa̱c nuɔrɛ ŋot kɛ mi ruac ŋä mi ciɛ ɣöö nhɔaani ruac. Mi ruac ŋä ruac jiön ɛ yiëë moral code, moral mi cɛ li̱w ji̱ raan China. Moral mi cɛ li̱w ji̱ raan China. Yɛn mi wa̱i̱ nän kä moral wun yɛn nuɔrɛ China. Ci bum ni ɣöö ca na näk ko̱r ca dɔaŋ ŋor ca cieŋ ŋor ca gat ŋor nɔw. Bum ni mi ca yɛ näk yɛn nuɔrä näk kä moral wun China. Moral wun mi wee li̱w cia la guɛyɛ kä cia la bia kä social media kä cia ruac kam ni kun kä cia go̱r bia rial kä riɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱ny cɛ yɛ näk thi̱n. Ɛ moral wun ɛ jɛ ci li̱w yɛn ŋuanɛ. Kä moral wun jɛ ci li̱w yɛn män ŋot ɛ guɛy rɔ kä social media muɔ̱c muɔ̱c ŋä kɛ thäm ŋot ɛ muɔ̱c ŋä kɛ thäm ŋot ɛ guɛy ni rɔ̱dan ŋot ɛ lueek ni rɔ̱dan ŋot ruac ni kɛɛl ŋot ɛ mɛth ni kɛɛl ŋot lua̱a̱ ni rɔ̱dan. Mɛth ni kɛɛl jal ni kɛɛl lua̱a̱ ni rɔ̱dan cäŋ cɛ tɛm di̱i̱t mi kɔn cuir jal ni kɛɛl cäŋ cɛ tɛm di̱i̱t mi kɔn tiam lua̱a̱ ni rɔ̱dan cäŋ cɛ tɛm di̱i̱t mi kɔn tiam lueek ni rɔ̱dan cäŋ cɛ tɛm di̱i̱t mi kɔn tiam ŋa̱a̱ ni rɔ̱dan. Cuɔr bi dismoral wä bua ŋa̱a̱ jɛ ku jal jal a bi jal jal, no, no, no. Jal ni kɛɛl, mɛth ni kɛɛl, liɛw ni kɛɛl, la̱t ni nyin kɔn kɛɛl, cɛ rɛ mɛ liɛw ni kɛɛl, la̱t jal ni kɛɛl. Cɛ rɛ mɛ liɛw ni kɛɛl, lua̱a̱ ni rɔ̱dan kɛɛl. Cɛ rɛ mɛ liɛw ni kɛɛl, la̱t ni nyin kɔn kɛɛl, cɛ kɔn ni ja̱ŋ kɛɛl, kärɛ kɔn päl kɛ ciek kɛ wut, the same thing, jal ni kɛɛl, ciek kɛ wut kɛ gat, ŋuɔ̱t jal ni kɛɛl, ŋuanɛ ŋuɔ̱t jal ni kɛɛl. Thank you and God bless you.